Masana bwino ali lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Chiwerengero cha anthu omwe awamanga pa mlandu omwe akuwaganizira kuti anapha anthu 7 amene amaganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu ena chafika pa 43. Unduna ona ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati matupi a Amalawi omwe anafa pa ngozi ya basi m'dziko la Zimbabwe akuyembekezeka kufika lero m'dziko muno. Ndipo adindo otsogolera ntchito za chitukuko ku Mangochi ati agwiritsa ntchito ndalama za CDF pokonzera misewu komanso ntchito za ulimi wa mthirira. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna ona ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati matupi a Amalawi omwe anafa pa ngozi ya basi yomwe inachitika m'dziko la Zimbabwe akuyembekezeka kufika lero m'dziko muno. Izi ndi malinga ndi uthenga umene undunawu watulutsa. Kalatayi yati matupiwa afikira ku bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre nthawi ya 4 koloko masana, komwe kukhale mwambo wa maliro asanatumizidwe m'madera awo kuti akayikidwe m'manda. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Justin Saidi komanso akuluakulu ena aboma ndiwo atsogoleri mwambo wolandira malirowa. Sabata yapitayi basi yomwe inanyamula anthu kuchoka m'dziko la South Africa inachita ngozi m'dziko la Zimbabwe. Zona lidatulutsa chikalata chimene chikufotokoza kuti matupi a Malawi amene anataya miyoyo yawo pa ngozi imene inachitika mu dziko la Zimbabwe lachiwiri pa 5 May 2026 akhala akubweretsedwa kuno kumudzi lolemba pa 11 May 2026. Ndipo matupi amene akuyembekezeka kufika pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre pa nthawi ya 4 koloko madzulo, kumene kukakhale mwambo wa mapemphero matupi amene asanapititsidwe madera osiyanasiyana kumene akayikidwe m'manda. Chiwerengero cha anthu omwe amangidwa pa mlandu omwe akuwaganizira kuti apha anthu oganiziridwa kusowetsa ziwalo zobisika za anthu ena m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa chafika pa 43. Mwa anthu 43 anthu 27 ayankha mlandu wakupha, pomwe anthu 16 ndi omwe amafalitsa kuti ziwalo zawo zasowa. Anthu 7 ndi omwe aphedwa pofika nthawi ino. Mtolankhani wathu Rashida Matandika ali ku Chikwawa. Rashida, kodi nkhani pakadali pano ili pati? Chabwino Aida, pamene ndikuyankhula nawe nthawi ino ndili ku polisi pa Mchalo, kumene wachiwiri kwa mkulu wa polisi anokaira tsopano akuyankhula ndi atolankhani kuwafotokozera mmene zilili. Kumawaku kuna chabwinobwino kuti anthu amangoyembekeza kuti angotengedwera ku bwalo la milandu akaone kuti kodi ayankha mlandu wanji. Koma tsopano zinthonso zinapezeka kuti zinasintha. Kunabweranso ripoti lina kuti munthu wina ali pa chiopsezo. Ndi apolisi anathamangiranso kumeneko mma 11 afikanso chaposachedwapo kumene akwanitsa kumpulumutsa munthu ameneyo ndipo apita naye ku chipatala. Tikumva malipoti oti agwirako anthu 2 kumeneko. Ndiye padakali pano mmene amayankhula nafe wachiwiri kwa mkulu wa polisi akaira atifotokozera kuti anthu amene agwidwawa amene ndinakuwuzani kuti ndi 43 tsopano onsewa akuyenera kuti akayankhe mlandu okupha. Sungokhalanso kuti ena amangofalitsa kuti ziwalo zawo zasowa, komano iwo wanso nawonso akuyenera kuti ayankhe mlandu wakupha, chifukwa chonena kuti iwo ndi amene apangitsa kuti anthuwa aphedwe. Ndi mmene zilili padakali pano moti galimoto yawo ikhala ikunyamuka posachedwa apa kupita ku bwalo la milandu ku Blantyre. Ndi mmene atifotokozera akaira. Chabwino Rashida, chimangiridweni anthuwa mwina tatiuze kuti pali china chake chimene chachitika makamaka pa anthu amene amangidwa chifukwa choti akuwaganizira pa mlandu umenewo. Anthu enawo amene anatenga gawo lalikulu kuphawo anali mu ndende, anali mu polisi, komano enawo no anatengedwa kupita nawo ku chipatala kuti achipatala akatsimikize kuti kodi anthu adi ziwalo zawozo zasowadi. Ndiye kuchipatala kuja awayeza apezeka kuti wina aliyense ali nacho chiwalo chake. Akutifotokozeranso akaira kuti ziwalo zonse zayezedwa kuti kodi msinkhu wake ndi wotani. Ndiye apeza kuti ayi ndithu anthuwo ziwalo zawo zili bwinobwino, zogwiranso bwinobwino ntchito. Ndiye
apa awaphatikiza kuti onse apite ku bwalo chifukwa mmene ndafotokozera mucha ndekuti palibe kunena kuti awa akuyankha mlandu oti akongo aganizira kuti ziwalo zawo zinasowetsedwa koma onsewa akuyankha mlandu osonyeza kuti nawonso atenga nawo gawo kuti anthu 7 iwa aphedwe. Ndipo kufotokozeranso Aida kunena kuti padakali pano mabungwe afikanso tikuona apa bungwe la Malawi Human Rights nawonso ali konkuno ndipo mmene timayankhulanso ndi bwana mkubwa wa boma lino anafotokozanso kuti padakali pano amabungwe osiyanasiyana tsopano apita kumalo kumene kumachitika zipolowe kuti akawaphunzitse anthu ndi kuwazindikiritsa za kuipa kwa mchitidwe umenewu chifukwa zikuonetsa kuti mchitidwe umenewu kwakukulu wakulanso chifukwa cha kusazindikira ndi zimene akuona kuti zikuyeneranso kuti uthenga umenewu wafikire anthu. Chomvetsa chisoni china Aida ndichonena kuti ambiriwa ndi achinyamata ndithu alipo ochuluka komanso bwana mkubwa akuganiza kuti mwina zinazi zinangolowa nsanje tsopano chifukwa chonena kuti anthu amene aphedwawo akuoneka kuti amachita bwino mu ntchito zawo za malonda zosiyanasiyana zimene zingabweretse chitukuko m'madera awo ndi m'makomo mwawo. Chabwino Rashida, tikhulupirira kuti nthawi ina ubwera utiuze kuti pakadali pano wayendayenda wafufuza zotani kodi mafumu kumeneko akuti chani pa nkhani. Ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Mtolankhani wathu Rashida Matandika amene akufufuza nkhani zimene anthu akuphedwa kuboma la Nsanje komanso Chikwawa poganiziridwa kuti akuti iwo watu akusowetsa ziwalo za anthu ku mboma limeneli. Adindo otsogolera ntchito za chitukuko mdera la Mangochi Mkungulu ati misewu yabwino komanso ntchito za ulimi wa nthirira ndi zomwe zili ndi kuthekera kolimbikitsa ntchito za chuma mbomali. Adindowa anena izi potsatira kutulutsa kwa mndandanda wa ntchito za chitukuko chomwe akufuna kuti achite mderalo pogwiritsa ntchito ndalama za chitukuko cha madera a aphungu ku nyumba ya malamulo CDF pomwenso ayika chidwi chachikulu pa ntchito yokonza misewu ndi ulimi wa nthirira. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene zokonzekera pa nkhani ya chitukuko cha thumba la ndalama za madera a aphungu ku nyumba ya malamulo zikupitirira, adindo ogwira ntchito za chitukuko mdera la Mangochi Mkungulu atulutsa mndandanda wa mfundo zisanu ndi ziwiri za chitukuko chomwe akufuna kuti achite mderali, zomwe zikuonetsa kuti ntchito yokonza misewu ndi kulimbikitsa ulimi wa mthirira zili patsogolo. Polankhula ndi MBC, kansala wa derali Aaron Kanyama wati magulu ona za chitukuko aona kuti misewu yabwino komanso ntchito za ulimi wa mthirira ndi nsanamira za chitukuko chosiyanasiyana chothandiza miyoyo ya anthu, ndipo ati nchifukwa chake azika patsogolo pa mndandanda wa chitukuko chomwe akufuna kuti chichitike mderalo. Kanyama wati masomphenya adindo kuderalo ndi ofunanso kukhazikitsa gulu la zaulimi kwa mpinganjira mderalo komanso kulimbikitsa ntchito za maphunziro ndinso za masewero pofuna kupititsa patsogolo umoyo wa anthu. Poyamba kukena kuti kukhale misewu yabwino komanso misewu yomwe ingathe kufikirika kudzera mayendedwe amene amathogwisa ntchito mwachitsanzo ngati kudera kufunika galimoto kuti ipite ndi katundu ngati kuli ma project kukuswekera kuti kukhale misewu yabwino. Kopanda misewu chitukuko sitingathe kufika kuderako. Komanso tikapita ku nkhani ya ulimi wa nthirira, tikudziwa bwino lomwe kuti ulimi wa nthirira umene tikukamba pano ndi njira imodzi imene ku dera lathu kwaganiziridwa kuti kuyikidwe program imeneyi podziona kuti umoyo wa munthu kudera kapena umoyo wa munthu pa dziko lapansi ndi chakudya. Mawu ake wapampando wa komiti ya chitukuko mdera la mpinganjira Leo Kalimbuka wati mderali mulinso mavuto akulu akusowa kwa zimbudzi ndi zipinda zophunziramo msukulu zambiri. Iye wati mwachitsanzo sukulu ya sekondari ya Nansenga ili ndi asungwana 158 omwe akudalira zimbudzi ziwiri zokha ndinso anyamata 169 omwe ali ndi zimbudzi zitatu. Pakadali pano iwo ati ndondomeko zothetsera vutoli zili mkati pamene akukambirana ndi akukhonsolo ya bomali kuti agwiritse ntchito ndalama zomwe zinatsala pa chitukuko cha mbuyomu pofuna kuchepetsa vutoli. Ndi nkhani yoti tikuyang'ana ndi chidwi chifukwa chimene chilipo nchakuti kunasenga ndi kuli vuto lalikulu la ma toilets, kuli ndalama imene yabwera kale processing ya ma CDF forms panopo ndoti kukhala kumangidwa ma toilet a emergency amene anapali pano poyembekezera ma toilet okhazikika akakhala akugwiritsa ntchito ma toilets amenewo.
Malingana ndi mndandanda wa chitukuko chomwe magulu azachitukukowa akonza, palinso malingaliro oti amange misika, mabwalo azamasewero ndi zina. Chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Polengeza za ulemu kuchokera ku nduna wa zaumoyo, mkulu wona zaumoyo mbomali Dr. Henry Chibowa anati ichi ndi chilimbikitso kwa kugwira ntchito pa chipatalachi pamene akuyesetsa kupititsa patsogolo ntchito zaumoyo m'dziko muno. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amalengeza za mendulo ya ulemu yomwe chipatala cha Mangochi chalandira, mkulu wa zaumoyo mbomali Dr. Henry Chibowa anati chipatala cha Mangochi chalandira menduloyi chifukwa chakuti chakwanisa kutsitsa imfa za ana obadwa kumene kufika pa nambala imodzi, komanso mu chaka cha 2025-2026 palibe munthu mmodzi amene adamwalira chifukwa cha nthenda ya kolera. Dr. Chibowa anati izi zikusonyeza kuzipereka kwa ogwira ntchito za chipatala, komanso kufuna kuonetsetsa kuti ntchito za umoyo mdziko muno zipite patsogolo. Tikazika pamodzi zimenezi ife ndiokonda kwambiri kuno ku Mangochi ndi onyadira kwambiri chifukwa cha ntchito imene mastafu athu akugwira. Amene mukuziwira sikuti tili ndi resources ambiri kapena zipangizo zogwira ntchito zambiri, koma ngakhale zili choncho mastafu athu akwanisabe kuti ndizochepa zomwe tili nazozo tithebe kukwanisa ndithu kuchita bwino choncho. Chipatala chili 3 star pano, na chimodzi mwa zipatala 8 Malawi muno zimene zili 3 star, komanso labu ili pa 4 star, imodzi mwa zipatala ma district hospital awiri okha Malawi muno amene akwanisa zimenezozo. Nde kulingalira ndi support imene timalandira ndilionyadira kwambiri panopa, ndipo ndiliothokoza kwambiri chifukwa cha staff yathu imene ikugwirira ntchito. Pamwambowu bwana mkubwa wa boma la Mangochi Rodness Mwaka anapereka mphotho kwa ena mwa ogwira ntchito ku chipatala cha Mangochi amene agwira ntchito modzipereka komanso motsatira malamulo monga mwa malumbiro awo. Ena mwa omwe alandira mendulo a Irene Hoja ati ichi ndi chilimbikitso chokuti akamagwira ntchito alipo ena amene amaona za kulimbikira kwawo. Ngakhale pa ntchitopo kumaonetsetsa kuti mapatient amene ndili nawo athandizidwa moyenerera ndi palibe china chonse chovuta choti munthu akudandaula. Mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito ku chipinda chopima matenda osiyanasiyana a James Stambuli ati utsogoleri wabwino wa chipatalachi ndi umene ukupangisa kuti ntchito ziziyenda bwino. Tiyambira utsogoleri wathu uli bwino kwambiri chifukwa kuti sitimapanga operate outside the system imene tinakhazikitsa. So chinacho imene timapanga timayendera timakhala within the system imene tinakhazikitsa kuti tikuyenera tizipanga follow ma standards athu. Chifukwa chake labda timakhala kuti zinthu zikulongosoka. Nthambi zosiyanasiyana monga yosunga ndi kupereka mankhwala, yoona za madzi komanso ukhondo, komanso chipinda chobadwira ana zinalandiranso ulemu wapaderadera. Dave Uma, MBC, Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiwonenso mitu yake. Chiwerengero cha anthu omwe awamanga pa mlandu omwe akuwaganizira kuti anapha anthu 7 amene amaganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu ena chafika pa 43. Unduna ona ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati matupi a Amalawi omwe anafa pa ngozi ya basi m'dziko la Zimbabwe akuyembekezeka kufika lero m'dziko muno. Ndipo adindo otsogolera ntchito za chitukuko ku Mangochi ati agwiritsa ntchito ndalama za CDF pokonzera misewu komanso ntchito za ulimi wa mthirira. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo Mary Kembo alimbikitsa atsikana mdziko muno kulimbikira pa maphunziro awo komanso kusaka malangizo pamene akukumana ndi zopsinja zokhudza malingaliro pa moyo. Akembo alankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa mapemphero omwe anakonza ndi abungwe la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA mothandizana ndi Women's World Day of Prayer National Organizing Committee pa Mkwichi Secondary School. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Mapemphero a ophunzirawa omwe anawakonza ndi abungwe la aphunzitsa akulu msukulu la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA unabweretsa pamodzi ophunzira akazi ochokera msukulu zosiyanasiyana mu Lilongwe. Pamwambo wa mapempherowu wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo Mary Kembo
anati mwambowu ndi wofunikira kamba kobweretsa atsikana pamodzi kuti alandire uphungu wa uzimu komanso malangizo ena ofunika m'moyo mwawo pomwe akanali pa sukulu. Akembo anatsindika kuti atsikana ambiri amakumana ndi mavuto kamba kosowa uphungu woyenera ndi anthu owathandiza m'moyo. Iwo kotero apempha anthu osiyanasiyana mdziko kuphatikizapo mipingo kuti athandizire atsikana kuchita bwino m'moyo. Ana ena akulowa makhalidwe oyipa chifukwa cha nsisawo panali aphungu amene analangiza. Ana ena akulowa m'moyo chifukwa choti aonera chimene anzawo ali, zimene zijaso zinanenedwa. Tsiku la lero ndaliona ndi tsiku la mtengo wapatali makamaka kwa atsikana amene amasokonekera mu njira zosiyanasiyana. Mawu ake wapampando wa bungwe la aphunzitsi akulu ku sekondari la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association Masha Alice Majankono anati anakonza mwambowu pofuna kupereka uthenga wa chilimbikitso kwa ophunzira akazi msukulu kuti azithana ndi mavuto pomwe zinthu zawaphinja m'moyo. Nawa akuchokera m'makomo osiyanasiyana. Pochokera m'makomo osiyanasiyana makumana ndi zovuta zambiri zimene zimapangitsa kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhale wopanda chiyembekezo. Mwinanso asazindikire kuti kodi mawa libala chiyani monga ali ana sukulu. Iwo ena iwo akuchokera mabanja amene anawo alibe makolo. Iwo omwe ndi makolo akachoka ku sukulu akazisake kuti akapange maganyu kuti apeze zothandizira moyo wa tsiku ndi tsiku. Mwambo wa mapemphero wa ophunzira unayamba mchaka cha 2023 pofuna kuti ophunzira azikula mu uzimu komanso kuwakumbutsa zakufunikira kukhala ndi khalidwe labwino pa sukulu. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Sukulu ya sekondari ya St. Mary's yayamba project yolimbikitsa luso la makono la makompyuta la ndalama zokwana 55 miliyoni kwacha ndi cholinga chopereka mwayi kwa mwana wamkazi kukhala ndi luso la makompyuta. Mkulu wa aphunzitsi pa sukulu pa Sister Kapenda ndi wapa mpando wa komiti yokhazikitsa project iyi, ndipo apo ukhungudzu atsindika kuti makonowa nkofunika kuti ana aziphunzira njira za luso la makono ngati zilili pa dziko lapansi. Ganizo limeneli linabwera poona kuti ana ophunzira apano amapemphaso kuti kodi sukulu singathe kuchitapo kanthu kupeza makompyuta kuti iwo aziphunzira, komanso makolo ana kwa nthawi yayitali akhala kudandaula kuti kodi ifeyo ngati sukulu tuchitapo chani kuti tathandize atsikana kuti aziphunzira kompyuta. Komanso china anzathu amene ali ma university ena amaphunzira phunziro limene la kompyuta nde amabwera ku sukulu kwathu kuno kuti adzapange practice kuphunzitsa kompyuta. Akabwera pano ife kuwauza kuti koma subject imeneyi ife sitiphunzitsa. Ndilofunika kwambiri angakhale mafoni amene anthu magwirawa ndi makompyuta. Choncho padakali pano kutsogolo kumene tikupita ku dziko lapansi angakhale la Malawi lufuna anthu amene akudziwa luso la kompyuta. Cholinga chathuchi kuti chikwaniritsidwe kuno ku St. Mary's tikunkantisakasaka ndalama zosachepera 55 miliyoni. Ndipo m'mawu ake woyang'anira ophunzira anzake Posha Mbewe wati ndondomekoyi ithandiza kuti mtsikana achite bwino pa moyo wake. Chiyembekezo changa ndichoti pa sukulu pano tikhaluzwa zinthu zosiyanasiyana molingana ndi maphunziro athu. Mwachitsanzo pali maphunziro ena amafunira zinthu zoti sizimapezeka m'makopi, nde akabweresa maphunziro a kompyuta tiyesesa kuti zipeza zinthu ngati zimenezo makompyutamo kusiyana kuti zingofufuza m'makopi. Koteroko maphunziro athu apita pamwamba. Mavuto omwe takhala tikumana nawo ndoti omwe khanga tikusowa zinthu zoti tizemba chani pamaiso zophunzira. Nde makompyuta akabwera tipeza kuti tizitha kuziwa zinthu zosiyanasiyana zomwe zikuchitika zomwe takhala tikuphunzira m'maklasi mwathu titha kumaziyang'ananso pa kompyutapo kusiyana ndi mangodalira ya makopi athu. Makompyuta alithandiza kuti kamapita masukulu tikamaliza secondary school panopa kamapita masukulu akukachenjede pa zinthu zosiyanasiyana zoti makhala tikuphunzira pa kompyuta. Ndikhala kuti tapangidwa kale train tikuziwa zinthu zokale kuti pofika masukulu ngati amene zinthu sizimazativuta.
nthambi yoona zaluso yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinatsakamira m'maiko ena. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyi a McDonald Maluwaya amayankhula izi atatsekulira phwando loonetsa zojambula zaluso mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili. Ena mwa aluso omwe anachita chionetsero cha luso la zojambula pamanja ku phwando la Art in the Park la chaka chino mu mzinda wa Lilongwe anadandaula ndi kupezeka kwa katundu ndi zinthu zamakedzana za dziko lino zomwe zimasunga mbiri ndi chikhalidwe cha dziko lino zomwe zili m'maiko ena. M'mawu ake wachiwiri kwa mkulu woona zaluso ku nduna wa zachikhalidwe a McDonald Maluwaya ati boma likuchita chilichonse chothekera komanso kugwira ntchito ndi nthambi zoyenera kuti zinthuzi zibwerere kuno kumudzi kuti zithandizire mibado ya mtsogolo kudziwa mbiri ya dziko lino. Boma silangokhala chete kungomanga manja nkumayang'anira likuchitapo kanthu kuchokera ku nduna wathu woyang'anira zaluso kudzera ku department ya museums ndi monuments mothandizidwa ndi bungwe la United Nations. Tikuchita zothekera kuti zimezi tizilondoloze, tizitenge ndipo tizisunge kuno ku Malawi komanso koposaposa kuti iwo amene angathe kupindula pa zimene zinatengedwa mosatsata ndondomeko apindulepo. Maluwaya anaonjezeranso kuti boma layika ndondomeko zoonetsetsa kuti aluso mdziko muno akupindula ndi ntchito zawo komanso kuthandizira kutukula chuma mdziko muno kudzera mu ntchito zawo zaluso. Mkulu wa Standard Bank mdziko muno a Philip Madinga anapempha makampani ndi anthu mdziko muno kuti adzigula zalusozi ngati mbali imodzi yotukulira alusowa. Chaka chinocho chachitatu tabweranso kunoko ku Four Seasons kugwirana manja ndi anzathu akuboma aku Ministry of Youth, Sports and Culture komanso kugwirana manja ndi Wildlife Environmental Society of Malawi kuzathandiza atu anyamata ndi atsikana amene alusowa ndi azibambo ndi amayi kuti tingapitise bwanji luso lawo limene lili komanso tingamapitisa patsogolo zimene zizi ifenso ngati Standard Bank timagula zinazi. Mwambo wa chionetsero cha ntchito za luso lojambula pamanja umakonzedwa ndi bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESIM chaka ndi chaka ndipo anthu oposa 40 achita nawo mwambo wa chaka chino pofuna kupititsa patsogolo za chilengedwe kudzera mu ntchito za luso. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Matimu a Masters ndi Luwana Mitundu onse ali ndi mwayi obwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership pamene akumane madzulo alero pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Masters ili pa nambala yachinayi ndi mapointi asanu ndi imodzi 6 pamene Mitundu ili pa nambala 7 ndi mapointi anayi. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule nkhani yonse. Norbert, takulandira. Atatiuze kuti mwayi wa matimu awiriwa ndi otani. Mwayi wawo makamaka wa Masters ndo ukulu kwambiri chifukwa chonena kuti ali pa namba yachinayi monga amene wanenera ali ndi mapointi 6 akapambana lero akhala ndi mapointi 9 pa namba 1 panopa pa timu ya Bullets yomwe ili ndi mapointi 7 ndi iwo akafika pa namba 9 mapointi 9 ndi kuti aposa matimu onse chifukwa pakadali pano palibe timu yomwe yapambana masewero ake onse atatu chiyambireni ligi pamene Mitundu ili pa namba 7 ili ndi mapointi 4 ikapambana lero ifika pa mapointi 7 Bullets ili pa 7 pomwepo kale koma Mitundu ikuyenera kuti igoletse zigoli zochuluka itapambana ndi zigoli zosachepera ziwiri ndi kuti ichita bwino kutengera pa zigoli nayo ndimene ibwere pamwamba ndi mapointi 7 omwe wadzifanana ndi Bullets komanso Sivo koma iyoyo ichita bwino kutengera zigoli ndi ikuyenera Mitundu igoletse zigoli zosachepera ziwiri lero kuti ibwere pamwamba pa ligi. Chabwino kupambana kwa Bullets dzulo kugonjetsa Wanderers kunali kofunikira bwanji? Kunali kofunikira kwambiri kumbali ya Bullets for kuchokera kugonja ndi Wanderers masewero anayi otsatana kuyambira chaka chatha masewero atatu chaka chino mwezi watha omwewo masewero onse achinayi amene anayigonjetsa ndiye zapereka chikhulupiriro chachikulu kumbali ya Bullets panopo angakhale ochemerera akumayenda ndi ndidi komanso osewera amene adzikhulupirira kwambiri kuti ngati agonjetsa timu yomwe ikusunga chikhochi ndi kuti ayamba bwino komanso kumbali ya Wanderers zapatse phunziro ndithu achangamuke chifukwa chonena kuti agonja masewero achiwiri mu ligi chaka chatha zinatengera masewero 25 kuti Wanderers agonje koyamba pano masewero achiwiri agonja kale izizi zapatse phunziro lonena kuti kutenganso kapena kuteteza ukatswiri wa ligi chaka chino ntchito ilipo.
chabwino atsikana athu Tabitha ndi Temwa achita zotani kumathero asabatayi? Achita zinthu zamphamvu kwambiri. Temwa amene amasewera mdziko lija la America wagoletsa zigoli zitatu m'masewero amodzi, zomwe ndi koyamba ku timu yakeyo. Palibe wina aliyense amene anapanga zimenezo ku timu ya Kansas. Koyamba zachitika ndithu dzulo pamene amasewera ndi Chicago Stars. Temwa akumwetsa zigoli zitatu. Wathu wakuno ku Malawi ndi amene walemba mbiri yoyamba ku timuko. Pamene Tabitha timu yake watenga chikho cha French Cup dziko lija la France ndi timu ya Lyon, amasewera ndi PSG aigonjetsa 4-1. Ndi ichi ndi chikho chachiwiri kumbali ya Tabitha season ino, komanso ali ndi mwayi otakhoza kutenga zikho zina ziwiri kutsogoloko chifukwa akupikisana nawo ligi komanso UEFA Champions League. Afika ndime yomaliza yomwe akumana ndi timu ya Barcelona. Chabwino atsikana athu twakutika pa mapu dziko lathu. Kunja kwa dziko lino mwayi wa Arsenal otenga Premier League wafika pati? Arsenal yaonjezera mwayi wake dzulo pamene yagonjetsa West Ham United. Tukamba pano ikutsogola ndithu pamwamba ndi 79 points. Pamene takuthokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Zomwe wambiri Aida. Mtolankhani wathu Norbert Jameson kuti fotokozera zambiri zimene zikuchitika makamaka ku nkhani za masewero. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Chiwerengero cha anthu omwe awamanga pa mlandu omwe akuwaganizira kuti anapha anthu 7 amene amaganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu ena chafika pa 43. Unduna ona ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati matupi a Malawi omwe anafa pa ngozi ya basi m'dziko la Zimbabwe akuyembekezeka kufika lero m'dziko muno. Ndipo adindo otsogolera ntchito za chitukuko ku Mangochi ati agwiritsa ntchito ndalama za CDF pokonzera misewu komanso ntchito za ulimi wa mthirira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino. Ntchito iliyonse ya chitukuko singakhale yaphindu ngati anthu amadera sakutenga nawo mbali pa ntchitozi. Ichi n'chifukwa chake boma linakhazikitsa mwezi wa Meyi chaka chilichonse ngati mwezi wolimbikitsa anthu amadera kugwira ntchito zodzidalira monga kusamala chilengedwe, mitsinje, misewu ndi zina. Kuno ndi dera la mfumu kumbendera TN Nsomba boma la Blantyre. Kuno anthuwa akugwira ntchito za chitukuko monga kukonzanso msewu omwe akuti ndiofunika kwambiri pa chitukuko. Ntchito imeneyi tikuyigwira kudzera mu chitukuko chathu kuti msewu wathu uwongoke, magalimoto aziyenda mwabwinobwino ndithu. Ntchito imeneyi sitikulipidwa kena kalikonse ayi, komano nkhani imene ilipo ndionera kuti tikuthandiza za chitukuko chathu kuti msewu wathu ukhale owongoka ndipo magalimoto aziyenda bwino, zikhale zonse zabwinobwino. Nthawi zambiri msewu umene umatithandiza makamunjira zambiri ngati kuti tikamagwira maganyu msewu wako umene madusana kuti ndi omwe komanso phatikizapo zona kuti kudera kwathu kuno kumalephera mwina kubwera zinthu zina zake kamba kamene ulili msewu wathu were. Nde iyi ni njira imodzi ngati kuti yotilimbikitsa ife achinyamata kuti tisabwerere mbuyo kapena kuti tisafuke komabe tizikhale kupita chanji chisogolo. Msewu ndiofunikira kwambiri maka utenga zona kuti kukanthu kuti kubwere chitukuko chimayambira kapena kuti kubwere thandizo